kosmodrum i niemieckie Ausdruki. Wiecie, kiesik, kiedy u nas byli takie czasy, że we geszäftach był ino ocet, gorzoła na szkartki i to ino od pierwszej po południu, a apluziny i cytruny ino przygodach, wszystkie w ten czas Anglii bery sztejc pytali do Niemiec, do Austriaków albo do Ameryki. Ino dwa istne Antek ze franckim wypokopili i że puszczą się hań tam do ruskich, ani skorzy wyranżyrują wszystkich i pitną dalsi do Japonii. I tak się dzisiaj oba cufolowo znodli na ruskim kosmodromie. Łamżą tam a nazad, przetwierają się belekaj, trochę im się mierznie, cni, a we gębie słuchoby na pośrodku Zahary robić nie ma co, bo ruskie jeszcze bardziej od Polaków mają radę, co by gracy i szłapy mieli pokój, a głowa myśleć nie musiała. Śleciał tak tydzień, dwa i Antek już nie szczymo. Cześć no Francej, ja tego już mam zatela, ja się muszę czegoś szluknąć, bo świerkna choby kaper albo harynek bez wody i ci tu na zicher wykopyrtna. Antek, ustoń głupieć mamlasie, tu jest kosmodrom i do najbliższego monopolu będzie jakieś 200 kilometrów. Każdy nojdzie sam jakoś gorzoła, bo chociaż jabol. Obejrzyj się, no France, gapnij się, no, naokoło sztyrcą te gostomajte rakiety, to wszystko furgo hajcuje się, tam ci musi być coś i dla nas, miarkujesz? A no można i masz recht, Antek, na isto musimy coś ich wypokopić. Jak powiedzieli, tak zrobili, jakoś na odwieczerz nacylowali dwa Eimery i jedna kastla na wągle, łapli szwung i kiejsiejno kolega z hausu dla wojoków zrobiło teczko, a w laufu zetrwali chwilka, poleźli posznupać i wele tych rakietów. Antek się zwrtnął, pomachlował tymi kokotkoma, coś ich napoczął ciurelikać, kidnął łycko do Krauzy, do Franckowi, co by on zrobił kostpróba. Wiesz, Antek, dobre to nie jest, ale ostre. No to sobie w doma, bo to musi być coś ich kolegorzowi. Nafilowali całkiem dwa ocyngowane kible i pomaluśku, po cichuśku zaklechtali się nazad na jej kwatyra. A i że mieli już fajram, bo przeca i tak gówno mieli do roboty, szedli kole żeleźnioka, jeden na zopie, drugi na zesliku i napoczli słepać. Wyżarli wszystko do imentu, ślegli na prane tam kajkery stoł, łoziem rano, fakla na sztynże, rund się jeszcze smędził, orowski telefon glingo. Antek nie całkiem przecucony i monter w gębie mochoby we starym trytku, albo choćby weczko jakiś staro fuzekla, sztreknął się ze dylą, kierę się skulnął, wart pochwycił za słowka i wybeblał teraz o poraniu. Słucham, tu jo, Antek, a to godo? Tu jo, Francek, godę mi zarozki jak się czujesz, jeśli co albo nie? Nie, nic nie ma, no mnie trochę głowa boi, a ta mucha, ta masara, kiero depto mi sam po gipsdece, to ci tak pierunem tumpie, obyś tylu hajerów fedrowało na całki karpętelnikę i zagierka. No, to jest sztramski fezantek, tak mi się zdo, ty masz łeb, a srołeś już dziś o ja? No, jeszcze nie, a po jakiemu się mnie pytasz, bo to Francek? Ano toż dej się festejnie przy tym sraniu pozór, bo jo te roski to ze Tokio dzwonia, wiesz? No ja, ni w to, że fanzolum, co ja zatela i godum niemieckich suwecek. Można i tak jest, ale ten, kiedy uplącnął się kole Bytonia, Zobrzo, Logiewnik albo Welechorzowa, zoł łapnął pora Ausdruków, kiedy tym wszystkim inszym purystom językowym zawodzają, kiedy tych istnych furt szterują. I tu mi się wspomnieli dwa takie grypne, szykowne fale. Pierwsze, wiecie, to tak. Staromyrcicka musiała pokwanska się do jej szwestry ze Bytonia sam do noc do Chorzowa.
Przykwanskać się blank po lekuśku na Altenstella, na taki bankowy przystanek, szóstki na pogodzie, wlazła rań, ale ostatni rozjechała ci bankom, kie jeszcze szafnerki byli we bance ze tymi dingsami, takimi wichajstrami na cyckach, ze kiery szkirtali drobnioki. Wlazła, gawcy, a sam żadnej szafnerki. Można w to ma jakieś bilet, co bych mogła dalszy jechać, pyta się we tej bance staromiercikowo. Jo, mam jeden, mogłabym skalić, pado jedna istno. A co ja mam z tym biletem sam zrobić? Kiech nie ujrzała żadnej jeszcze szafnerki. Sam go dejcie, powiedziała ta istno i skazała na kasownik. Miercicka tak kukła, pogawcuła, podlazła ku temu kasownikowi i jak i ta druga baba kozała, napoczęła godać. Jo jada do mojej siostry Rózy, do Chorzowa na pnioki, powiedziała na całki karpenter do tego ci kasownika. No a drugi fal to tym, kiedy powiedział mi był jeden szykowny kamrat Bruno, takie wiecie, sorachno-kościelna orkiestra, dmuchoce całkiem pyskiem, no i sam tyjsze nasze śląskie. Kapelmeister klepie tym patykiem po sztynże ze notami i pyta, cymbalisten, fertig? Ja, fertig. Posaune, fertig? Ja, natürlich, fertig. Trompete, fertig? Ja, fertig. No toż, pozór. 1, 2, 3 i Boże, coś polskie na poczli grać. Eugen z Pnioków.